Cynulliad yn 20. Nid cerdd mo Cymru, ond sgwrs barhaus a gyfryngir drwy wydyr a cherig y tŷ hwn, lle mae'r derw a'r llechi yn canfod ei llais. Nid bwydlen mo Cymru bellach, ond cegin hyd lle cawn gnoi ar gyfreithiau ffres, yfad ein cyfarwyddiadau ein hunain a phobi gobeithion at ddant y to nesa. 20 yn ôl, deithim yma yn dad ifanc i gannu'r lle i fodolaeth, i ddathlu dechrau'r sgwrs. A gwelais wedyn fy mhlant ar ei prifiant, cenhedlaeth gyntaf ein cenedl drwsus hir. Ac felly dygwyd ein gwlad o oes solffa i oes y selfie. A daliwn ein hanes rhyngom ar hael wrth dynnu hunlyn o'r teulu heddiw. Ond rhaid rhannu'r delweddau yn well. Mae rhythm y sgwrs yn newid. Ac nid digon deisyfu bod megis cynt cawn flas ar y gwneud yn ogystal. Ac yn y tŷ hwn a thu hwnt, rhaid clywed ein can o hyd ac o hyd, os yw pawb am gael nabod ei gwerth. Nerth gwlad yw ei phobl, ond yn ein hyder y mae ein nerth.